إلا ليعبدون mani إلا ليعرفون. Musolmanor jamaat ól, muhaddisine ekram óle formadde, mufassirine ekram óle formadde, إلا ليعبدون or mani óilde إلا ليعرفون. Nunor nise zer, nise zer, إلا ليعرفوني en accíl. Tar mani insan ar jinnatore foida goronor uddecco óilde ekmatro hare sini faron hon sai? Mato na, hare? Allare sini fare de Allar ebadotor maiddome. Har ebadotor maiddome bái? Allar ebadotor maiddome sina zai. Musolmanor jamaat ól, tolla boni Allah ayat de onore foida goijje de. Allah formadde hono uddecco nai, añí Allare sini faribolla. Hadise kudusir maze asé. Allah pak Porwardigare alom forman, nobiye nokol gorer bái. Nobiye ki gorer? Nokol gorer. Hadise kudusi mani, iba en uggwá hadis, ze hadis ibar ebarot Allar, mofhum Allar, mozmun Allar, cúdu nobiye nokol gán goijje de, eddur bec kom diya. Tar mani Allah formadde, añárar ze Allare sinibolla foida goijje, iyanor ekkán proman. Allah formadde, كنت كنزا مخفيا. Allah formadde, añí ek somot maze uggwá luwaiya sompot accílam, dami zat accílam. Añáre sinibar moto hono kiya no accíl, ekmatro accíl de hon hon sai? Dunanik maincé Allah hoiyar, hono no hoiyar. Hon bái? Cúdu accíl de hon? Accíl de abar zaher baher naki luwaiya? Luwaiya mani honikka dekibar moto no accíl, sinibar moto no accíl de wa. كنت كنزا مخفيا. Añí uggwá luwaiya sompot accílam, luwaiya dami zat accílam. Ei hísabe Allah formadde, فأحببت أن أعرف. Añí Allah nize nize fosondo gorilam, añí Allare ekka sina zouk, añí Allaye fosondo gorilam. Hone hoódde bái? Allah formadde, añí nize fosondo gorilam. Añáre ekka sina zouk, añáre ekka ki zouk? Sina zouk. Hone hoódde? Onorattú mata foribo bái. Keén hoódde? Allah hoódde, فأحببت أن أعرف. میں نے پسند کیا کہ مجھے پہچانا جائے۔ Añí nize nize fosondo gorilam, añí Allare ekka sina zouk, yián añáttun fosondo lagilo. Hone hoilo de? Allah hoilo de. Ebar uggwá mone mone sual, Allah formadde, añáre sina zonnan añáttun fosondo lagilo. Allattún zodi Allare sina zonnan fosondo lage de óile, musolmanor jamaat, sinoinna hodún laibo na naki no laibo? Mato na. Sina foredde óile sinoinna hodún no laibo? Musolmanor jamaat, Allah formadde, فخلقت الخلق. Yar baade añí mokhlukat ókkolore foida gorilam. Musolmanor jamaat ól, kiyólla foida goijjé de hoi faro né? Allah formadde, لأعرف, añí Allare sina zaibolla. Subhanallah, subhanallah. Át larile subhanallah hoiban. Taajjub hotá aile añí át lari, onora subhanallah hoiban. Añí hoiyum. Taajjub hotár maze subhanallah bebohar ói. Subhanallar mani ki? Subhanallar mani ki? Subhanallar mani nize nize eka eka hoiye de óile سبحت سبحانك. Ó Allah, añí tor pakizogi boyan gorilam. Ar zodi bekkún eksáte hoó de óile سبحنا سبحانك. Ai Allah, añára bekkún mili tor pakizogi boyan gorilam. Allar pakizogi boyan gorile Allah kúci óibo na naraz óibo? Dhoóñr gorí mato na. Onor pakizogi boyan gorile onottú keén lage? Allahu Akbar. Ei hísabe subhanallah hoiban. Allah formadde, فأحببت أن أعرف. Añí nize nize fosondo gorilam de, añí Allar ekka sina zouk. Yar baade hoódde, فخلقت الخلق. Sina zaibolla buli sinoinnan dorkar. Ei hísabe Allah formadde, añí mokhlukat ókkol foida gorilam, mokhlukat ókkolore foida goronor uddecco óilde لأعرف. Añí Allaré sina zaibolla bóli mokhlukat ókkol foida gorílam. Ei hísafe añára mokhluk né khalek? Dhoóñr gorí mato. Mokhluk. Tóile añáráre foida gorónor uddecco óilde haré sini faron? Haré sini faron? Allaré sini faron. Ehón uggwá onorattún mone mone sual. Hóde huzur, thík asé. Añí edde onoré zodi Allaré sinibálla foida goijjé de óile, Allaré sina foribó né náki noforibó hon sai? Ó bái, honókkan jinis sinto mone hoódde óile dekón sára sina zane hoó sai? Dekón sára sina zane? Zane? Ei hísafe Allaré sina foredde óile deká foribó né náki noforibó bái? Ekká dhoóñr gorí mato na. Honó jinis dekón sára sina zane? Noza. Za, hodin jinis za. Hodin jinis asé dekón sára sina za. Musolmanor jamaat ól, mesal dile buzi fariban. Zeén niki masjidor baattún ehónor thaimor maze honó uggwá maincé galor maze ekkán tetoi dhukai diya ailó. Ki dhukai diyé? Tetoi. Tetoi ekkán galor maze añdárottún dhukai diya ailó de masjidor bútore somosto manúic ólor bútottún honókiye nozane de galor bútore ki asé de. Musolmanor jamaat ól, eçé aiyóre gallán dehá zadde fula. Gallán ki? Fula. Ki asé de honókiye aijjó hoi no fare. Hotát gorí meéra fori yián to añárar muúntu bekkúnot aiyóre, bekkúnor muúntu aiyóre zodi saban maredde óile gal ki thík táibo náki Bangla mazor dhík ói zaiboi? Nomate ká? Tetoi yián saban marile gal thík táibo náki behañsur ói zaiboi? Behañsura ónor baade musolmanor jamaat ól, galor bútore ki asé de yián tuñí deikkó né? Dhoóñr gorí mato na. Nodekí baade yó galor obosta dekíyore, gal behañsur ói giyói de yián dekíyore, tuñí ítar galor bútore tetoi asé de yián ot faiyó né náki nofo? Tetoi noóileyó hóro asé de yián ot faiyó né náki nofo? Hóro asé de galor bútore yián ki dekí ot faiyó né náki obosta dekí? Obosta dekí zodi galor bútore tetoi asé de yián zodi ot fa zai, musolmanor jamaat ól, Allah hoódde ibáre yó sinibálla bóliyore, añí edde onottún sóge deká noforibó, alamote ot fa za. Alamote ki za? Ot fa za. Etolla Allah formadde, tuáñttún zodi añáre sinto mone sai, tuñí añár mokhlukat ókkol saiyóre añí Allaré sini fariban. Thík né? Cáir ókkole hoiyé de no, fúnon. حجر میں، شجر میں تیرے رنگ و بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے، تو ہے۔ Cáir ókkole hoódde, حجر میں، شجر میں تیرے رنگ و بو ہے۔ Fattór saileyó, cójor, gasót saileyó, mane, oinno mikká saileyó, pahár forbot, bekkúnor mikká saile tuáñr alamot dahá za, tuáñr pawar dahá za. Zikká saiyum, ikká tuáñre dahá za. Asóle né náki noó? Musolmanor jamaat ól, sádaron duniyair mikká saile háre dahá za? Allaré dahá za. Keéngorí soón? Allaré sinibálla bóli tuáñttún onor Allaré deká noforibó duniyair bútore. Fitibir maze Allar zeto mokhlukat ókkol tuñí sóge sai faro, ín deikkó de óile otometik sini fariba. Musolmanor jamaat ól, añára ze duniyagánor maze así, duniya gulgulla né náki cetta? Mato na. Mata foribó. Ín loi gour fikir goré de íbar Allah salak hoiyé, ulul albab hoiyé, akolmon hoiyé. Kuran Córifot hoiyé de, Allah formadde, الذين يذكرون الله قياما. Salak maincór tarif gorédde. Ó somosto manúic ókkol bóle salak zetará tiyar obostár maze Allar zikir gorí, وقعودا, boiçar obostár maze Allar zikir gorí, وعلى جنوبهم, neçar obostár maze Allar zikir gorí bóle bái. Mane, yar baade, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Allar zomin asman banani ziín asé, ín loiyóre gour fikir goré, tará Allah salak hoiyé. Tará ki hoiyé? Salak hoiyé. E gour fikir goró. Duniya hoódde yián gulgulla né náki cetta bái? Mata foribó, cetta né gulgulla? Gulgulla. Gulgulla de asé duniya yián ki tiyai táikke náki gúrat asé bái? Mata foribó. Gúrat asé. Duniya gúrat asé de musolmanor jamaat ól. Ehón Bangladecór maze din soler né náki rait soler, hon sai? Rait soler. Kenadar maze ki soler? Din soler de. Moloi Kolim yián to boi rait maillo de. Kenadar de rait soler hoó de. Kenadat ki soler? Din soler. Amerikar maze ki soler ó bái? No mate. Din soler. Añárar eçé rait soler de asé, Kenadar maze, Amerikar maze din soler de, keén óiye de hon sai? Ki óiye de hoi fare na? Duniya yián gúri, ítara belor uzu uzu óiye, uor mikká óiye, añára belottún nise óiye, argual ói giyói. Belottún nise óiye ki ói giyói? Argual ói giyói. Te añárar eçé argual zattót óiye, andár ói giyói to, te rait ói giyói. Ki ói giyói? Rait ói giyói. Tarar eçé din ói giyói, tara belor uzu uzu óiye. Duniya ki goijjé de? Duniya ki goijjé de? Gúijje de. Duniya gúriyóre zettót maze ítara belor uzu uzu dóro né, yián bel. Engori gúriyóre zodi ítara uore ói, ehón Kenada wala zetará belor uzu uzu óiye, tará to din óiye, ítarar matá hoóikka? Uor mikká, eilla na? Ítarar matá hoóikka? Uor mikká. Ebar aiyón, añára zetará Bangladecót así, Bangladecór maze así, ene, añárar matá duniyai gul gullai saippá, hoóikka? Macállah, waz to buzír fán lager. Musolmanor jamaat ól, Kenada walar matá hoóikka? Uor mikká ehón. Háilla din óile añárar gún uor mikká óibo abar. Ítarar gún nisor mikká óibo. Yar baade añárar matá ehón boi táikki de, tiyai táikki de, neçi táikki de, matá hoóikka? Emmikká. Musolmanor jamaat ól, matá emmikká óiye de cómot maze Bangladecór kemfottún honó manúic honó zori fori giyói de asé né? Matá na? Cúdu manúic no. Bangladecór Bongobosagor asé de uán. Ó doriya asé de, doriyattún ek fúça faní honó zori óre fori giyói de asé né? Hone raikké? Íba eri Allah, oto. Yá Allah ki dekí sinno de, náki Allar onor kudurut zahér sini faijjó de? Íba eri Allah. Matá emmikká ói táikki de, théng uor mikká engori otto dhikká dhikká gorí táikko de, no forer ká, hone raikké? Dhoóñr gorí matá, hone raikké? Duniyait ikkirícca duniya. Bel hoódde yián bóle duniyaittún onor 9 kuthi 30 lokko mail uore. Holak mail uore bóle. 30 lokko mail uore. Bel hoódde yián bóle duniyaittún bare 13 lokko gún boro. Gún boro. Dhoóñr gorí mato. 13 lokko gún boro. Tar mani duniya fán fán 13 lak duniya belor maze añçibo hoódde. Subhánallah hono bái. Ettór bel yián uottú thana asé né? Matá asé né? Tolottú fékko asé né? Hone raikké? Íba eri Allah. Allaré sinibálla foida goijjé, Allaré dekí sina no foribó, Allar kudurut saáize siniba de. Uggúa tara bóle, belottún bare, duniyaittún bare no, uggúa tara belottún bare 90 kuthi gún boro asé bóle. Kuthi gún boro. 90 kuthi gún. Kiyottún bare, duniyaittún bare náki belottún bare? Ze bel duniyaittún bare ho gún boro? 13 lokko gún boro. E belottún bare uggúa tara 90 kuthi gún boro asé diya. Tóile tar mani bel fán fán 90 kuthi bel uggúa tara tañçibo hoódde. Subhánallah hon. E tara íbar uottú thana asé né? Matá na? Tolottú fékko asé né? Raikké hone? Íba eri Allah. Ó Allah, tui en ken failla cán tara lotkai dila, raitor nici táiye de no zori, mori zargoi kudurotir dhori, mori zargoi tui hudar dhori. Hone raikké? Ó Allah, tui en ken failla andaiyare demag dila, thiañ sinir soge no saiyori, mori zargoi kudurotir dhori, mori zargoi tui hudar dhori. Andaiyare demag hone diye? Íba eri Allah. Andaiyare saiyore di saiyo na, 20 tikka ekkán di, ó bái, onore ekkán 100 tikka di diya. En hoile íte loibo agettún. Loiyore engori dóribo ya. Saiyo na one. Añárar Kutufalangor maze golibar cómot maze antu, hoborostánor gujjar maze andá ekka boiye na náki beci boiye? Hé, engori dóribo ya. Engori saibo. Ikkai. Baáte mari dim biyadob suar. Kiyá? Hoóde 20 tikka diyore 100 tikka ká hoili tui? Íba ki dekí ottaiye de náki dóri ottaiye de? Demag hone diye? Íba eri Allah. Ó Allah, tui en ken failla andaiyare demag dila, thiañ sinir soge no saiyori, mori zargoi kudurotir dhori, Mori zar goi tui hudar dhore. Gulamottún muntiri hone banai fare? No matile ga, gulamottún muntiri hone banai fare? Yusufore nilam dilo Misiror bazar, sornor bore, rufar bore, hodún kinto zar. Hoçé? Misiror bazarot. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, sornor bore, rufar bore, hodún kinto zar. Ek buriye ki ham goillo, futar lora hátot loilo, kinto gilde Misiror bazare, mori zar goi kudurotir dhore. Mori zar goi tui hudar dhore. Ó Allah, tui en ken failla, can tara lotkai dila. Raitor nici taiye de nozore. Mori zar goi kudurotir dhore. Mori zar goi tui hudar dhore. Hone fare? Allah fare de. Ó bái, burire bóle maincé fol fai man gorer. Hey! Añára sorno loi kussa kussa loi loi zaiyóre Yusuf no fair. Futar lora ekkán loi hoçé moror goi de. Buriye hoódde no faiyum de añí zani. Burare hácani no cíkais. Bura ibá hácani dite mori zargói, burare hácani cíkile laf asé né? No faiyum de añí zani. Tobe kiniyar bútore cúmar óidde. Yusuf ibá bedami niki, futar lora di faiba niki? Buriye hoór. Allah pake elan goillo, hone hone kinto gilo, tarare guna maf goribo Poruwardegare, mori zar goi kudurotir dhore. Ó Allah, tui en ken failla, andaiyare demag dila, tiya siner soge no saiyore, mori zar goi kudurotir dhore, mori zar goi tui hudar dhore. Pawar har átot? Matá na, pawar har átot? Ei hísabe sorbo hotar céc hotá, Allah añárare foida goijjé de kiyólla? Allahre sinibálla. Hare sinibálla? Allahre sinibálla. Etolla Allah formadde, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah formadde, añí insán ar jinnatore ekmatro foida goijjí de añáre sinibálla. Hare sinibálla? Musolmanor jamaat ól, tuáñttún zodi Allahre sinto mone saádde óile, musolmanor jamaat ól, maiddom táibo de ebadot. Ki bole? Ebadot. Tuáñttún Allahre sinto mone saádde óile, tuáñttún Allahr hukum nobir torika mutabek Allahr ebadotore thaim mozin, thaim mozin adai gora foribo. Tuáñttún ebadot gora foribo, ebadot gorile otometik hare sini fariba? Allahre sini fariba. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe ayat de onottún ehón buza foredde, añárattún to duniya yíanottún zagói foribo, Allah añárare ekkán zimmadari dilo. Allah formadde, tuáñrare añáre sinibálla foida gorilam, tuáñra añáre sinto sodde óile añár ebadot goriba, ebadot gorile sini fariba. Uggwá maincé foittek ebadot eksáte gorónnan sombob né hoó sai? Gorí fare né? Musolmanor jamaat ól, uggwá maincé nomaz eksáte forer, ruza eksáte raker, hoj eksáte gorer, zakat eksáte gorer, Kuran telawot, Kuran eksáte gorer, tosbih tahlil bekkín eksáte gorí faribo né? Etolla buli óre, zedikkín Islam dormor maze ebadot asé, ére bútottún hon ebadottán beci fozilot wala, yíannan añára zodi zani fari dóile oinno ebadottán mozin gorónor baade, e ze ebadottán beci fozilot wala óibo, yían beci goille faida óibo né hoó sai? Óibo né naki no óibo? Ín añára hoitó saidde, ki hoitó saidde, sáhaba keram ókkole ki hoiyé sóo na. Musolmanor jamaat ól, Hozrote Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu ziba asé, íbaye bóle Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, onottún añí ekkán sual goríballa bóli ailam, añáre ekká gorí juab dibani?" En zettót maze hoilo, musolmanor jamaat ól, sáhaba keramor bútottún Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu bóle beci beci Kuran Corif buzito. Musolmanor jamaat ól, gaa gottor beci boro no accíl, Gaa gottór gura accíl, kintu beci boro sahabi accíl, mortabar etebare beci boro accíl. Abu Jahal lanatullahi alaihi ziba asé, Abu Jahal ziba asé, ibare duniyaittún kotol gora faiyé de Abdullah ibni Masudor maiddome. Boro sahabi né cóño sahabi? Abdullah ibni Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobir dorbarot zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, amol to beci dahá zar, amol to bec dahá zar, bekkín amol de yián zani, kintu amol ólor bútottún hon amollan beci fodilot wala no zani de." Etolla Allar nobittún sual gorédde, "Ayyul a'mali afdalu?" Ya Rosulallah, amol ólor bútottún beci fodilot wala amol honnán? Ya Rosulallah, añáre ekká dahái dibane zate beci beci amol gorí faribólla. Beci ki gorí faribólla? Amol gorí faribólla. Amol bekkín amol de zani. Ruza rakón amol zani. Telawote Kuran amol de zani. Namaz foron amol de zani. Onor zikir azkar goron amol de zani. Kintu amol ólor bútottún honnán beci fodilot wala, yián no zanedde. Hattú sual gorédde? Dor gorí mato na. Allar nobittún. Musolmanor jamaat ól, mesal dile buzí fariban. Añára Arkanottún hijrot gorí aiyédde somot maze, onor Busidongharir manúic zetará asé, tará Bangla thiañ no sinto, ki thiañ no sinto hon sai? Ki thiañ no sinto? Eçé Busidongharir manúic asé niya? Sai hone hone asé, át tulo sai. Busidongharir gún. Óto macállah asé, miyai juain eri. Thík na? Eçé bazi somosya kén óiye to? Ki somosya óiye? Somosya óiye de Busidongharir gúnore keénlla de mone hoibo, añí bout zagar maze endilla fasad óiye de fúinni. Keén? Fúkuilla bóle. Ki kuilla bóle? Keén de? Fúkuilla keén hoibo tottún? Hode yián ek hotá, yián ki bóle? Ek hotá. Ek hotá hoilé guccá uçé. Ek hotá hoilé ki lage? Guccá lage. Tuñí geramot giyó fonná foitto giyó, iín añára zani diri, uzur tará zanibo. Fonná foitto giyó, tuñí zodi Arkanot diyan zainné, honókkiya zodi atikka, Khuda nakhast, bec kom atikka ói giyó dile, honókkiya zodi Bormaiya hoi, ó bazi, duniya asman bángi matár uore foijjé fán lage. Ek hotá né misá hotá? Matár ek hotá né misá hotá? Ek hotá. Tó Bormaiya hoddé ek hotá óiba ar tuáñttú guccá uçé dóile, Busidongharir báiyain ettú guccá uçíbo né no uçíbo? Arekkán mesal dile buzí fariban. Musolmanor jamaat ól, gura gura fuain mattú uçíle, théng théng mati mati, bafore zodi abbu en hoilé gom lage né háraf lage? Sairi óibo. Gom lage né háraf lage? Beci bála no lage? Ín biya goijjé de no hoi fare de eri. Fuaye baf dhakile keén lage de? Thík na? Gura fuainde baf dhakile beci gom lage. Ó mare, baf dhaikké de bóle, baf dhaikké de yián Allar dukko sór lo, sórai felar de bout manúic asé. Musolmanor jamaat ól, fottek din fuaye baf dhake de beci kúci lage. Hotát gorí bóle atikkar din bóle fuaye baf no dhakiyóre ki hoiye hoi faro né? Hotát gorí bafore dhoóñr gorí dhakiyóre hoódde, "Ó mammar beça, ekká gorí kiyó sai." Hár beça? Dhoóñr gorí hoó, hár beça? Mammar beça. Honnúa dhaikké de? Gura fuaye. Gura fuaye yar age baf dhaikké de kúci laiggé né náki ocánti laiggé hon sai? Kúci laiggé. Ehón ki hoiye? Mammar beça. Gom laibo né háraf laibo? Aró dhaikké de bazi dhoóñr mojlisot bóle, "Mammar beça, ikká aiyó sai." Gom laibo né háraf laibo? Beci háraf no laibo? Accá, háraf laiggé de asá, ene, yián ki ek hotá hoiye náki misá hotá hoiye? Mammar beça no iba, ek hotá no na? Tó ek hotá hoiyóre háraf lage dóile, tuáñr fuaye tuáñre ek hotá hoi zodi tuáñttú háraf lage dóile, ar onor Busidongharir báiyain zetará asé, taráre fúkuilla hoile háraf no laibo na? Thík né bethík? Etolla añára hoitó saide, buzáito saide endilla, keén enten no hoiyó, onor fúkuilla, hosíngkuilla hoó no forer, Busidonghari, Mondur hari, Busidonghari, Mondur hari. Uzure caer uggwá foijjé de fúinno na? Añí eddiya foredde. جراحة السنان لها التيام ولا يلتام ما جرح اللسان. Zubane ze agat gore, e zubanor agat ziyán asé, yíannan bóle moot foijjonto táke. Onor surir hára tolowaror mara ziyán asé, yían bóle fua zagói de asá, bála ói zagói de asá. Kintu bóle onor zubanor agat ziyán asé, yían bóle more foijjonto tottaza táke, beci hoctho lage. Mane náki noó? Zuban. Etolla Urdur maze uggwá cér asé. چھری کا، تیر کا، تلوار کا تو گھاؤ بھرا، لگا جو زخم زباں سے رہا ہمیشہ ہرا۔ Sob somoi tottaza táke. Etolla seder beder no goriban. Musolmanor jamaat ól, 2017 maze Busidong hárittún ze somosto manúic ókkol dáiyore aiyér, añí ki buzáite saidde, Abdullah bin Masudore yián buzáite saidde. Busidong hárittún dáiyore aiyér de somot maze bóle azu háiya sine hone onora? Hoto bar azu háiya no sino, inde faraiyé de manúic. Azu háiyar maze aiyóre ikká de ikká bilbilar de somot maze hotát gorí onor Bangladecor uggúa bóle Hestani bái añáráre ekka ekka modot goijjé né náki beci modot goijjé? Beci né na? Há, diyar longi táile ekkán longi Ruáinggare di felail, e hári soil táile adári Ruáinggare di felail. Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze bóle Busidong hárittún aiyér de somot maze uggúa Bangladecitta báiye zaiyóre hoódde bóle tuáñre kessú hádiya diya zar. Tuáñre ki diya zar bóle? Hádiya diya zar. Hádiya dedde bóle 10 cán thiañ. Hoán thiañ? 10 cán thiañ. 10 cán thiañre bóle engorí kussá banai dilo, ó murubbi sáheb. Zibáye Bangla thiañ fotokopi udde yar age cópnor maze udde no deké, ibáre hoódde bóle 10 cán thiañ dilam, ére bútottún ekkán loi faribá. Ó Kemp 10or Foñsá Bazaror elakar báiyain, onora hon sai, Bangladecor maze sorbomót thiañ hoçóilla asé hon sai? Hoçóilla? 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 Ó mare, ibá hontú hoór hoói no fari. Hoçóilla? Hoçóilla? 10 dhoilla asé. Bangladecor maze thiañ asé de 10 dhoilla. Musolmanor jamaat ól, hísab gorí saiyon, ze decor óibo zuur funoddí no óibo, yad gorí raikban. Ek nomborot 1 thikka, dui nomborot 2 thikka, tin nomborot 5 thikka, sair nomborot 10 thikka, fañs nomborot maze 20 thikka, sói nomborot maze onor 50 thikka, sát nomborot 100 thikka, ancto nomborot 200 thikka, no nomborot 500 thikka, 10 nomborot ki thikka? 1000 thikka. Thík na? 10 dhoilla thiañ bóli musolmanor jamaat ól, manúiccúare engorí diyóre hoódde, ó murubbi sáheb, onolla bóli ejazot asé, farmicon asé de, ejazot asé de, ére bútottún honó ekkán loi faribá. Bekkúne náki ekkán? Ére ho thikka asé? 1 thikka yó asé, 1000 yó asé, 500 yó asé, 200 yó asé, 100 yó asé, bekkúne asé. Manúiccúaye zodi Bangla thiañ no sine de óile, musolmanor jamaat ól, atikka ekkán loito hoiyé de, yián zodi 5 thikka ói zai, ekka ekka gunári óibo né náki beci gunári óibo? Kiyá? Ibálla azari loibaró ki accíl? Opcon accíl. Azari loibaró ektiyar accíl. Manúic íba salak óile keén goríbo? Dhákottún uggúa boi táikke de íbattún fusár goríyore loibo né náki no loibo? Musolmanor jamaat ól, dhákottún uggúa manúic bóle salak sotur mikká dahá zar. Íbare hoódde, añára bái eçé bóle ekkán loi fariyum de, eçé bóle Bangladecor fottek thiañ asé, azari asé, 1 thikka, 2 thikka, bekkín asé bóle. Ó bái, añáre ekka gorí eçé bútottún honnán azari dahái do na, loiyóre ekka gorí, bála gorí ufokrito óibolla, beci beci lafaman ói faribólla. En zettót hoiyé, uite dahái diyé, hoóde yián loiya. Baiyainna fúlor ziyán asé, 1000 ziyán asé, yián nan lo, azari faibi. En hoiyé mottor thaniyóre honnán loiyé, baiyainna fúlor 1000 yián loiyé. Laf óiye né gunári? Fusár no gorí loito bóliyóre, atikka 5 thikka, 10 thikka foribar acongka accíl né náki no accíl? Accíl. Musolmanor jamaat ól, eçé kussár maze za thiañ asé, bekkín thiañ de zane, kintu thiañr bútore honnán beci dami de yián no zane de tollai, zane de ekzonor hañsé zaiyóre fusár gorédde, ó bái, añáre ekka gorí dhoóñr gán dahái do na, beci fodilot wala, beci dami gán dahái do na, zate loiyóre lafaman ói faribólla, en zendilla fusár gorílo. Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobir dorbarot zaiyóre hoódde, ya Rosulallah, bekkín amol de zani, Allah ruza rakon amol, nomaz foron amol, hoj goron amol, zakat don amol, telawote Kuran amol, bekkín amol de zani. Allah kintu honnán beci fodilot wala amol yián no zani de. Allah beci fodilot wala amol nan dahái do na, obar thaimot gorí faribólla. Obar thaimot gorí faribólla. Kiyá? Hoóde nomaz hoódde yián endilla de. Mesal, telawote Kuran goron na no bála? Telawote Kuran goron na niki? Bála. Telawote Kuran gorí zano na? No mato bo? Telawote Kuran gorí zano na? Á bái, zano hoódde eri añí hoiyum samne. Musolmanor jamaat ól, honó uggúa maincé telawote Kuran gorédde óile nomazor sóab faibo né? Mato, faibo né? No faibo. Honó uggúa maincé zodi dui rakat nofol nomaz foredde óile telawote Kuranor sóab faibo né náki no faibo? No faibo. Eçé nomás foródde eçé sura forónnan, Kuran forónnan foroz no na? Toi Kuran foijjé de eçé sóab no far? Thík né, bethík? Toi honnán beci fozilot wala? Etolla hoódde, ya Rosulallah, bekkín amol de zani, ar ekkán gorí honnán beci fozilot wala dahái do na. Allar nobiye hoódde, Abdullah ibne Masud nize fúni nize yó amol goríban, ar oinno ummot ókkolore yó zanai diban zate tara yó amol gorí faribálla. Allar nobiye hoói der. Allar nobiye hoódde Abdullah ibne Masud, "As-salatu ala waqtiha." Ek nomboror fozilot wala amol óilde bóle wokto mozin nomás foron. Wokto mozin ki foron? Nomás foron. Musolmanor jamaat ól, amol ólor bútottun ek nomboror fozilot wala amol ki hoilam? Háziri loi, ek nomboror amol ki hoilam? Nomás foron, wokto mozin nomás fora. Hoóde huzur, thík asé, eddur foijjonto buzí farilam, wokto mozin nomás foronnan kiyólla ek nomboror fozilot wala amol óiye de, juab diba né hoó sai? Laibo né naki no laibo? Nomás hoódde yián woktor uore foredde óile, wokto mozin nomás adai gora, yián kiyólla zedin amol asé, ére bútottun ek nomboror fozilot wala amol óilo. Eén hoiyóre zodi honókiye sual gorédde óile, taré juab dibar age ekkán hotá onorattún añí fusár gorí saiyum. Ó báiyain, ó musolman báiyain, bekkún musolman hísafe dabi gorídde hísafe, bekkúne imandar dabi gorídde hísafe, Islam dormor maze hoi faro né hoó sai rukun hoán? Islam dormor rukun hoán? Assáni bes zana, zana zani ki mosót tebili? Hoán? Dhoóñr gorí hoón? Í cíki raikkón, diyan ekkán mosala cíki felon. Keén? Islam dormor maze rukun hoán? Fañssán. Hádis corifor maze asé, Allar nobiye formadde, "Buniyal Islamu ala khamsin." Islam dormore bóle bena gora giyé de fañssán jinisor uore. Hoán jinis? Fañssán jinis. Ek nomboror maze nomás, ek nomboror maze kolima, dui nomboror maze nomás, tin nombor ki? Tin nombor ruza, sair nomboror maze zakat, fañs nomboror maze haj. Hoán ni? Fañssán. Islam dormor rukun óilde fañssán. Musolmanor jamaat ól, nomás hoódde yián bekkúnottún bari beci fozilot wala amol kiyólla óiye de hoi faro ni? Muhaddisine keram óle formadde, hoóde nomás hoódde ebadot yiánor bútore one zodi nomás adai goijjó de óile Islam dormor fañs rukunor suab eksáte faiba. Subhanallah. Honó uggwá maincé nomás adai goijjé, Islam dormor fañs rukunor suab eksáte faibo. Monot táibo né? Hon. Nomás hoódde yián beci fozilot wala amol kiyólla óiye de? Mato na? Hé fele yó hon bútore. Nomazor bútore Islam dormor fañs rukunor suab fade tolla. Islam dormor fañs rukunor suab fade tolla. Musolmanor jamaat ól, Islam dormor rukunor bútore ek nombor ki hoilam? Mato na. Ek nombor ki hoilam? Nomás hoór ehón uggwá. Kolima, ek nomboror maze kolima, kolimar suab kibábe nomazot fa zai? Onor ki hoóde nomazor suab kibábe nomazot fa zai? Ruzar suab nomazot kibábe fa zai? Zakator suab nomazor maze kibábe fa zai? Hójor suab nomazor maze kibábe fa zai? Zana foribó né naki no foribó? Ibá areggwá sual, dui nombor sual. Foila beci fozilot wala kiyólla óiye hoiyé de, juab aiccé de ki, hoóde nomazor maze Islamor fañs rukunor suab fa za. Fañs rukunor suab ín keéngorí fa za de? Sual gora foribó né naki no foribó? Ín zanile nomaz foitte onorattú, añárattú beci gom laibo. Ze honó ekkán jinisor kimot buzile na goitto mone hoó. Thík né bethík? Musolmanor jamaat ól, nomazor bútore foila curuttún Islam dormor rukun ze ekkán hoilam, kolima corifor suab kibábe fa zai, yián hoibar agottún onorattún ekkán masalar sual gorí. Nomazor maze onor cecottún ze uggwá boiçók asé, honó nomazor maze sair rakaitta nomaz ók otóba tin rakaitta nomaz ók otóba dui rakaitta nomaz ók, ze honó nomazor maze zodi honókiye ahérottún boiçók zibá asé, ibá zodi no goré de óile nomaz yián adai óibo né hoó sai? Óibo né? Hoón sai tóile. Ahérottún zibá boiçók goré nomazor maze, nomazor ahéri boiçók ibá sunnot né mustahab? Dhoóñr gorí mato. Ó mara, añár mamottú beci zana asé, direct hoódde, foroz, ene hoódde. Asóle, Eçé udún mukkún no mate kiri gela fare na? No zane de hotá bombot tori giyói de, toroddudot tori giyói de, kacmakacot tori giyói de, ki hoiyum, ki hoiyum sinta gorér de. Cécor boçó ki baki? Dhoóñr gorí mato. Dhoóñr gorí mato. Zibonot foráibo na ar? Ze honó nomazor cécor boçó ki? Forók, boçók, boçók. Boçók ibár maze ar uggwá onor attahiyatu foré né ki no foré, musolmanor jamaat ol? Attahiyatu ziba foró uwá, mane tashahhud, ibá uwá sunnot né foroz? Dhoóñr gorí hoón. Honó sunnot hoitó saiyé? Honó sunnot hoitó saiyé? Tashahhud foron né ki? Wajib. Bout maincé no zane de. Tashahhud foron né ki? Tashahhud hoddúr foijjonto? Añí fori daháir. Sai foron sai. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Bekkúne zuban kúli hoón. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ibá ki kalima? Mato na. Kalimaye cahadot. Kalimaye cahadot. Eddur foijjó fan, eddur foronnan wajib, eddur foronnan ki? Wajib. Yar fore ziín asé uwá, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Eddur foronnan ki? Sunnot. Eddur foronnan ki? Ei, í fat fat zani rakíban. Ebar aiyón. Ó kolima corif zeddur foijjó eddur boiyonnan foroz. Eddur boiyonnan ki? Yar baade boiçók ziyán asé yían óilde sunnot. Yar baade boiçók ki? Sunnot. Tar mani honó nomazor maze zodi honókiya kolima corif ibá no foré de óile, manúic ibár nomaz óibo né náki nomaz yían abar louthai donnan wajib hoó sai? Nomaz óibo né? Nomaz yían hámaha abar ki diya foribó? Louthai diya foribó. Musolmanor jamaat ol, ei hísabe ze honó nomaz tuñí zodi adai goijjó de óile nomaz yíanor maze baiddotamulok hámaha tuáñttún kolima fora foré né náki no foré? Tar mani ze honó nomaz adai goríbar sáte sáte Allah pak Forwardegare Alome tuáñr namaye amalor maze kolima corifor suwab leki de. Subhanallah hoó na bái. Tóile ze honó nomaz adai goijjó hámaha ki suwab faibo? Kolima corifor suwab faibo. Hámaha kolima corif fora foredde. Allahu Akbar. Nomazor maze kerat foronnan ki? Mato na. Foroz. Kerat foronnan foroz né wajib? Yían tukkán hola asé, holan buzí lon. Nomazor maze suraye Fatiha foronnan ki? Dhoóñr gorí mato. Wajib. Nomazor maze kerat foronnan ki? Manúic salak asé. Hoi fele to, hol hol gorí hoile hoó to. Mashallah. Gulde ne felas, dhoóñr mamu tará. Fan tan loi dua dine goijjó, saá ta loi dua dine goijjó. Diyan do. Hamok. Hoón sai. Nomazor maze kerat foronnan ki? Mashallah, dhoóñr gorí hoón. Nomazor maze suraye Fatiha foronnan ki hoilam? Wajib. Tar mani tóile buza giyé de hondilla hoi faro né, honókiya zodi nomazor maze onor tin ayat foriman, suraye Kawsar inna a'taina foriman zodi honókiya nomazor maze foijjé de óile, suraye Fatiha no foré de óile, manúic ibáttun kobira guná óibo de asé, nomaz yían adai ói zaiboi. Nomaz ki ói zaiboi? Adai ói zaiboi. Ó, wajib torok goijjé de ba, suraye Fatiha no foré de kobira guná óibo de. Nomaz louthai diya foribó, wajib. Ar ekkán hotá yían to hoi félai. Nomazor maze foroz torok óiye, nomaz louthai donnan foroz. Nomaz louthai donnan ki? Foroz. Nomazor maze wajib torok óiye, nomazor sujude dibo, sujude no dile nomaz louthai donnan ki? Wajib. Nomazor maze sunnot torok óiye, nomazore louthai donnan sunnot. Nomazor mustahab torok óiye, nomazore louthai donnan mustahab. Tuñí sailé fori dit fariba, osubida nai. Musolmanor jamaat ol, etolla añí ekkán hotá hoito saidde, yíanttún ekkán siyon hotá hoibolla sailam de, nomazot kerat foronnan ki hoilam? Foroz. Kerat foronnan ki? Foroz. Ó báiyain, hísafe edin ekkán zagar maze risarc gorí sailam de, añárar awam báiyain zetará asé, beci manúic asé, Kuran fori no zane. Kuran ki gorí no zane? Fori no zane. Abar hon, fuain un yián to engori matar kó. Ó, badda. Lona, saite aiba na? Ei, zogói. Gura tará no matiyo. Nasta diba na? Ikká so, nasta diba na? Hoi no fare bóle. E, no fari bála zagói, cóor bóri net goi. Eçé hodún hodún asé, zuri zuri boi táke de, baze nasta la bóli ore. E din na, ezonore sinna mari ore gala era félai de. Ore kem sotor ammai de, sinna mari de. Nasta no bade tolla. Allahu Akbar. Hon saitele, ki hoite sailam de? Namazor maze kerat foron naki? Foros. Ebar ayon, kerat foron nan foros, hoddiya, cúddo ówa no foribo? Cúddo gorí foron nan foros de, cúddo gorí foron nan ki? Foros. Namazor maze honókiye zodi kerat foredde óile musolmanor jamaat ol, kerat foran yáni, kerat foranir maze diyan hosuri ói, howan hosuri? Ek nombor hosurir nam óilde lahane joli, ar ek nombor hosurir nam óilde lahane hofi. Lahane hofi. Lahane joli mani musolmanor jamaat ol, en ocuddo foron ze ocuddor maiddome namazor Kuranor orto mani bodoli zagói. Endilla zodi bul óiye de óile namaz bóle bángi zagói, namaz no óibo. Namaz no óibo. Yián gom gorí mone rakíba. Namazot zodi bul óiye, en bul óiye, ze bulor harone namazot mani ki hoó de, onor ki hoó de, Kuranor ayator torjoma ekkebare bodoli giyé goi, mani bodoli giyé goi, en óiye de óile namaz táibo né bángibo? Yián tún arekkán siyon mosala, siyon buddí gom gorí loiban. Keén? Honókiya, buzó, honókiya zodi namaz forar, imam sábottu atikká lahane joli ói giyói, lahane ki ói giyói? Joli ói giyói, mani en bul óiye ze bulor duara mani bodoli giyé goi, namaz táibo né bángibo? Mato na? Bái zaibo, hoó, báibo né tákibo, tákibo? Bái zaiboi. Accá. Imam sáhebe kerat foijjé de eçé foóilla tin sair ayat, fañs ayat aní cúddo foijjé. Yar baade forottún zaiyére arek ayatot zaiyére lahane joli ói giyói. Mani namaz bángi zagói de endilla torjoma bodoli giyé goi, mani bodoli giyé goi. En óiye de óile namaz óibo na? Óibo. Hon goi óibo hoi? Ba hon. Óibo na? Ó mare din nana ne yan loiyóre maramari to sar de. Añí hoiddé biccá no zato. Ei, tor to fet nai. Tui leça manúic. Dhontor hotá hoós, añí hoiddé. Añí hoiddé, ok hotá hoibolla, mosala hoibolla bóli fet no lage. Ki no lage? Fet no lage. Keén? Fura Kuran foijjé. Ek rakatot. Fura Kuran. Foriyóre suraye Nasor maze zaiyóre ki goijjé? Lahane joli goijjé. Ek rakatot. Namaz báñgi zaiboi. Namaz ki zaiboi? Báñgi zaiboi. Lahane jolilla buli ar age tin ayat foijjé, yar baade lahane joli óile osubida no óibo, endilla hono no. Yián engori buziyon hotá. Bout ki ókkole, alem ókkole yián loiyóre kiyót fori zagói, jamilat fori zagói. Keén? Hoó de age tin ayat sóiyi óiye de no na, etolla namaz ói zaiboi. Noi. Tin ayator baade zaiyóre zodi bul óiye de óile ki zaiboi? Namaz bángi zaiboi. Yián mone rakíban. Ebar aiyón. Imam sáb zibá 12 bosór fán góci aiyóre namaz forar, íbattún zodi bul ói zargói de óile, añár mamutaráttu keén bul óibo fán lager? No mate ká? Ó mare din ne zane tobboti ada foredde dekílam na, mosjid báñgi zaibo buli thaijjí. Ó Allah, endilla keén ocuddo fori fare duniyar maze, Allah. Eçé Ruáingar neta asé de, yar neta ókkol Kuran Córif fore tai tai. Edin na hon mojlis ekkán maze dekílam de hon neta uggwá Tumi, Tumi nai ne ki nang hoiló. Añáttu nam no aiyé ne dekín. Ene, eçé kerat uggwá foijjé de bái. Ói na? Hoilam, kiyá bujón lage? Ó Allah, neta kuwala diba to Kuran Córif no aiyé de, ibe zeçé, onor video clip or maze bul gorer ra. Ibe iye namaz or maze bul no goribo? Ká dor gori mato na. Accá, video clip or maze ziba foijjé, iba ki ebbe no aiyé de iba foijjé naki beci aiyé de iba foijjé de? Ká dor gori mata foribo na arattún. Beci aiyé de iba, beci aiyé de iba maze zodi endilla bul ói zargói de óile, ar gun no aiyé de gun hoilam ikká gun lager hoó. Namaz óibo na? Dor gori mato, namaz óibo na? No óibo? Óibo na? Mato na, óibo na? No óibo. Óibo na? Zana foribo, yián zani rakó. Ebar aiyón. Allahu Akbar. Honókiya namaz, onor ki hoó de, Kuran fori no zane. Namazor maze Kuran fore de bul ói zagói. En óiye de óile, manúic íba zodi onor bul yiánottún cúdraiyóre, bul yiánore thík goríballá mehénnot gorát táke de óile, bul foillé yó namaz ói zaiboi, córiyotor fotuwa. Subhanallah. Añí ki hoitó saidde buzón no hoinno fari. Keén? Uggwá maincór kerat fora bul. Uggwá maincór ki fora bul bóla? Kerat fora bul. Kerat fora bul obostár maze manúic íbaye keratore thík goríbolla afrán cesta gorát asé. Cesta gorá obostár maze zodi nomazot kerat bul foilleyó, córiyote hoódde nomaz ki ói zaiboi? Adai ói zaiboi. Ar uggúa manúic nomazor maze kerat fore de kerat bul, keratore thík goríbolla honó fikiró nai. Eén óiye de óile nomazor maze kerat bul foredde óile manúic íbar nomaz hobe na, manúic íbar nomaz hobe na. Gom gorí hotá hiyal goijjó. Ebar aiyón sai. Musolmanor jamaat ól, samne aiyér de ki zan? Macállah, manúic íba salak mikká asé ya. Añí ki hoitó saidde de? Samne aiyér de ki zan? Romodon. Romzan macor maze incállah Allah zodi toufik de de óile, Romzanor maze onor beci ham hóros gorá no zai, bosór thiañ hamaiyé de ín dinore. Romzanor maze farot farot háibolla buli hoi rakíyore, ek mac sillat zaiyore Kuran cúddo goríbolla hon hon bái toiyar asé hon sai? Tulo, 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 niyot gorí féla, Allah kobul goillé ká asé? Allah kobul gorouk, amin hon. Eçé zodi ehón kerat ferat dile, ozu báñgile holla datu, hozzo no foillé. Ín thík gorá foribó né naki no foribó? Mehénnot gorát táa foribó onottún. Imam sáb huzuror dóriban. Ó imam sáb huzur, añár kerat tó ekká fúni so. Imam sábor edin ezonor muúntu foijjé bóle, kerat tó zodi imam sábor, íba añára hoódde forinna fuain tó ekká cóitan beci. Añára fuaijja fuaijja cóitan beci, mani ódo milile, eçé uçá tuçá dhakiyóre no raké. Namát uwa, uçá tuçá dhakibó. Tó eçé hoódde, añár musolli uggúa kerat tó zede, añáttu hoódde ozu báñgi giyé. Añáttu ki báñgi giyé bóle? Ozu báñgi giyé, ozu báñgi giyé de hotá asé. Cún cún, kerat ocúddo goríle ozu báñge niki? Kerat foijjé de ozu báñgi de kiyólla fare na? Íba kerat eén ocúddo foijjé de, uite añáttu eén aci uiththé de, añár samne ki giyói? Ó Allah. Toi ín thík goríbolla imam sábolla bail di diye rasta cíki no fare niki? Añí bout mosjidor maze dekí de huzur, keéngori fójoror nomaz fori baade 15 minit thaim de imam sábe. 15 minit yíanor maze musolli ókkol bekkún boiyóre cúndor gorí kerat cúddo goríbo. Allah kobul gorouk, amin hon. Noóile toblig ot zogói, ar noóile fottík din imam sábore zeéngori faro éngori, rong saá di faro, ruthi di faro, forotha di faro, góror maze rizaiyóre ric hábai faro, zeéngori faro éngori, dinor maze 15 minit otóba adá gónta gorí zodi bollok beci boá goráiyóre Kuran Córif cúddo goríbolla mehénnot gorát táke de óile, nomaz foredde eçé búl óile yó Allah ki gorí dibo? Maf gorí dibo, basibar ekkán cúzuk óibo, bonibo né naki no bonibo? Tuñí cestá no goríba, búl ó forat táiba, fiça dhabol. Fiça ki bái? Dhabol. Ebar hon zaitile, musolmanor jamaat ól, nomazor maze kolima córifor, Islam dormor ek nombor rukun kolima córifor sóab asé né naki nai? Asé né? Ekkán failam. Dui nomboror maze Islam dormor rukun ki hoilam? Nomaz. Nomazor maze, nomazor sóab asé né saibar dorkar nai. Nomaz hoódde yián binafsiha, nomaz de tolla buli yiánot nomazor sóab asé né saá no foribó? Nomazor sóab asé né saá no foribó. Kiyá? Yián nomaz de. Yián nomaz to, eçé sóab asé né saá foribó niki nomazor? Dui nombor nomaz, nomazor sóab eçé asé né saá no foribó, yián ki de? Nomaz de. Musolmanor jamaat ól, mesal dile buzí fariban. Ek góror maze bóle mela gorér, mela gorér de cómot maze bái asé de duwa, tará duwa báiyor bútottún dunúi bái zuda ói giyé goi, gór bazaiya bazaiya. Dhoóñr báiye hoódde, bái, añárar maze mela gorá zar. Ó cóñço bái, toré zimma diya zadde. Uzur gare tui dawot dibi, ónor maikkún tui anibi. Yar baade zaiyóre gustogín tui ani dibi, gustogín tui rani dibi, báttun tui rani dibi, meheman ókkol tui dawot dibi, bekkúnore tui hábaiyóre cúndor gorí azinna bekkín redi gorí dibi. Haré hoiyé de? Cóñço báiyoré. Cóñço báiye bóle, za goittó hoiyé ta gorílo, uzur dawot dilo, maik anilo, bonor gusto anilo, randa bara gorílo, hána hábailo, meheman dawot dilo, bekkín gorílo. Azinna cáror baade bóle dhoóñr báiye hoódde, ó cóñço bái, bout hoctho goríli, holizar thukura bái, duwa boiyóre hána hásé na, ettún baade ekka zira asé na. Eén hoiyé duwa, cóñço báiye hoódde, añí bát no háiyum. Ki no háibo bóle? Bát no háiyum. Hoódde, kiyá bát kiyá no hór? Hoódde, bát no háiyum, tui añáre melar dawot diyós na? Hone hoilé de? Cóñço báiye dhoóñr báiyoré hoódde, tui añáre melar dawot diyós na? Bát háitam. Otoso mela de hár? Sairi ó. Mela iín goijjé hone? Cóñço báiye. Cóñço báiye ibáre melar dawot diya foribó naki íba nize mela? Ibáre dawot diya foribó naki? Allahu Akbar. Arabir maze kene dile ki asé? Zaidun adilunore Zaidun adlun fore naki asé? Jaiz asé kiyá? Zaid íba adel, insáfkar óite óite íba nize insáf, íba ki? Nize insáf. Zaidun adilun no fori, Zaidun adlun foron jaiz asé. Musolmanor jamaat ól, cóñço báiyore zeén niki dawot no de, eén hoódde óile folai ói. Nomazor maze nomazor sóab tuwa foribó né hoódde óile yián bul óibo. Nomazor sóab asé yián ki detolla? Nomaz detolla hoón giyé? Diyan. Hoón giyé? Diyan. Tin nomboror maze ki hoilam? Ruza. Tin nombor ki bola? Ruzar sóab nomazor maze asé ni? Eén hoiyóre zodi honókiya sual gorédde óile taré juab di diban, demak di fúnon. Eçé hodún hodún moskane moskane onor masala hoó zodi niyat goríban. Musolmanor jamaat ól, nomazor maze ruzar sóab asé né honókiya zodi sual gorédde óile taré juab di diban de ki hoi faro ni? Juab dibar agottún ayat de onottún zana foribó de ruza hare hoó. Fekar kitabor maze ruza hare hoiyé? Córiyotor maze ruza hare hoó? Fekar kitabot leká asé. Musolmanor jamaat ól, ruza hoó de tinnán jinícottún basi tákon. Hoán jiníc? Mata foribó hoán? Tinnán. الإمساك عن الأكل والشرب والجماع. Musolmanor jamaat ól, tinnán jinícottún basonor nam óilde ruza. Onor ruzar niyot goríyore suba sadekottún óite loiyore bel gole foijjonto hoónottún basi táiba, fiyonottún basi táiba, monor cahida furon goron, tinnán jinícottún zodi tuñí basi táki faijjó de óile, córiyotor maze tuñí bóle ruza raikké fán diklar diya zaibo. Hoón saitó ni? Suba sadekottún niyot goríyore onor bel gole foijjonto hoón, fiyon, monor cahida furon goron, buzó né? Honí fari? Monor cahida furon goron mani buzó né? Hé, zena óilok, bou óilok, ate óilok, zeén óibok, ze honó koucóle monor cahida furon goron, yiánottú ki tákon? Basi tákon. Allahu Akbar. Ekka gorí hoiyí de, kessúi no buzíba, tálla bóliyore. Hoón saitó ni? Tinnán jinícottún basi tákon nam ki nam bola? Hamza. Ruza, honó Hamza hoiyé mal laiggé. Ki za? Ruza. Sai hoón, tarif, tarifolla hoón corto, diyan corto, hoón corto. Honó uzur no hoiyé, mara cúduribo no honó. Mone sabe ki hoiyé na? No, tarifolla hoón corto, diyan corto. Ek nombor jame li jami'il afrad ówa foribó, mane an duhulil gair ówa foribó, hoón diyan. Ebar hoón saitó le, ina ita, ibare hoiyé de, ibare buzíbo de, tálla onora cúndor gorí hoiyé mai. Tarif hoódde yián, eén tarif ówa foribó, ziyánor maze arekkán jiníc no gola foribó, indikkan baire no ówa foribó, eén ówa foribó. Tóile ruza óibolla hoón corto? Tinnán jiníc. Ki ki? Ek nombor no há foribó, dui nombor no fiya foribó, tin nombor monor cahida furon no gora foribó, suba sadekottún óite loiyore bel gole foijjonto niyot goijjó de óile, iba ki ói giyói? Ruza ói giyói. Gibot no gora foribó, ekkán asé né eçé? Mat asé? Eçé gibot no goríbar hotá asé né ki? Tinnánot? Mato na. Aró hoto din bekuf boni tákiba, asté asté cíka no foribó na? No mate, tobligor maze no hoiba engorí, tobligor maze ekka fazail maribo de. Ki maribo de? Fozilot buzaibo de. Eçé mosala hoile gal fara maribo, ya hodún mosala ho. Ken? O mare, ya hodún daras fori bair óiye de. Iín onorare hoidde, onorare bekkún gom, onorare bekkún Abdul Kader Jilanir hálot baiyain. Gorot unore hoidde ken? Ulamaye keram ókkole to fúinni de no hoto ya. Hoto hádisot faiyé de, horidde de ya. Kiyót faiyé de bola? Hádisot faiyé de bola, Urdu odde cúndor gorí no buzodde gor. Hádisot faiyé de narodde. Ulamaye keram ókkole to fúinni ar hoito no saádde. Saiya onora gucce óiba saiya, onora Abdul Kader Jilani hálot baiyain. Onora bekkún gom, gorot unore hoidde. Hoto udur añí gorí, to tuñí goille tuñíyo háraf. Mare hoile kene? Thík né bethík? Ek hotá hoile thok bezar, ó dile leng bezar, gorom bát dile ki bezar? Bilai bezar, ho, ki bezar? Bilai bezar. Ek hotá hoile thokkor gorí ki ói zagói? Bezar ói zagói. Ó dile lenge ki ói zagói? Bezar ói zagói. Ki no faribo de tolla? Fara no faribo de tolla. Gorom bát dile hon bezar ói zagói? Bilai bezar ói zagói. En ten no hoi, on cúndor gorí adabor sáte fozail boyan goríbo, masala boyan no goríbo. Hon zaitile? Ruzar tarif goijjé de, tinnán jinícottún basito hoiyé de re. Onor yián asé né? Gibotottún basanor hotá asé né? Matá hon asé né? Nai. Musolmanor jamaat ól, gibotottún basa foribo né náki no foribo? Ruzar obostár maze, Romzanor maze gibotottún basa foribo né náki no foribo? Foribo né? Tar mani tóile honókiya gibot goijjé de óile Romzanor maze, ruzar obostár maze ruza óibo né? Ruza óibo né? Dhoóñr gorí matadde kiyólla fare na, maikor abas ólla ítarare buzái no faredde, to dada dhoóñr dhoóñr matadde. Asóle dhoóñr matidde de no, maikor abas ólla ítarare buzái no faredde, tolla dhoóñr dhoóñr matadde dada. Keén hoitó sailam ni, dadar husuri niki añárar husuri? Añára ekkán nizam mari tolla buzái di di, zogguí ela. Keén hoitó sailam de, gibot goillé ruza óibo na? Añí kessú onorar hotá buzái fari ni saidde. Gibot goillé ruza óibo na? No óibo. Óibo, abar óibo hoór. Dehón né ki obosta? Gibot goillé ruza óibo né? Óibo. Ruza ói zaiboi. Kiyá? Hóde ziyán tarik goijjé yían faiyé to gibot goillé ruza ói zaiboi. Kintu ruzar ful sóab no faibo. Ruzar ki no faibo? Ful, gom gorí diyan di fúno. Ful ki no faibo? Sóab no faibo. Gibot goillé ruza ói zaiboi. Kintu ful sóab no faibo. Mesal dile buzí faribán. Zemon, honó uggwá maincóttu zodi ekkán azari táke de óile, ki zari? Azari táke de óile, musolmanor jamaat ól, azari gán bóle kuna fura, ki fura? Mato na, ki fura? Kuna fura, dóro ekkán azari. Azari yían zodi kuna gán fura ódde óile honó duainne loibo né? Loibo né? Íbattún azari asé hoibo né náki nai hoibo? Asé hoibo. Tákiyóre íbaye honó kiyóre di farer né? No farer. Ó bazi, duainne no lodde óile lode uggwá fathi asé né hoó sai? Lode fathi asé né? Íba ki biyari? Hára thiañ biyari. Óto, keke matiyó na, házar mator to, macállah. Ki biyari? Hára thiañ biyari ziba asé. Íbare zodi one endilla onor ki hoóde kuna fura azari yían dodde óile loibo né náki no loibo? Loibo, no loibo? Ite no loibo hoito sai na. Loibo né? Loibo. Loibo de asá ful 1000 thiañ dibo né náki 800? 800 de no dibo. Beci théndhi namikká, sensen namikká manúic óile, hoijja bazar de manúic óile, 800, 700 thiañ dibo de. Ar noóile bóut dile 500 thiañ di zaibo. Thík né bethík? Ekkán azari íbattún accíl né náki no accíl bái? Accíl de asá, íbanor bodola yíanor onor ki hoóde dam faiyé de 500. Kiyólla hoi faro né, azari yíanor kuna gán furi zonor harone, etolla bóliyóre yíanor dam homiyóre 500 ói giyói de, kiyólla kuna furi giyói de etolla. Azari asé bóli hoó giyíl, kintu kuna furi giyói de etolla. Musolmanor jamaat ól, honó uggwá maincé zodi ruza rakíyóre hoónottún basi táikke, fiyonottún basi táikke, monor cahida furon gorónottún basi táikke, mozkáne zodi gibot goijjé de óile, manúic íbaye ó tinnanottún basi táikke mani azari asé. Gibot goijjé mani kuna furi giyé goi, kuna fura azari loi zen niki ful dam fa no za, onor kuna furar ruza loi Allar dorbarot ful dam no faiba. Allar dorbarot ful ki no faiba? Ajor no faiba. Ei hísabe onor ruzar maze honókiye gibot goijjé de óile ruza ói zaibo, ful kintu ki no faibo? Ajor no faibo. Eddur buzá faijjí né yá? Abar hon saite óile ruza óibolla hoán jinis? Tinnán jinis. Ek nomboror maze no háiba, dui nomborot no fiba, tin nomboror maze monor cahida furon no goriba. Yar baade musolmanor jamaat ól, suba sadekottún óite loiyóre bel gole foijjonto ruzar niyot goijjó de óile ruza ói zaibo. Ruza ki ói zaibo bái? Ói zaibo goi. Hoódde ma babar hotát zaito, hoódde añí hádis foijjí diba, ma tiniyan asé ni, kintu zai no torir diya, zai diya asé. Musolmanor jamaat ól, en uottú uottú ekkán ekkán hoi felaile, ham no ka buzai zai háñtte háñtte, te hoile ekkán ham duwa. Asté asté zargói de, zargói de na kene fecak goitte zadda? Zargói de niki? Accá, fecak gori gori aiyér de bóle. Yá, en hoiye mottor aró uottú uthi zargói. Allahu Akbar. Ene rait, thánda rait to, aibar hotá. Aibar ki? Hotá. Aibo de hotá. Musolmanor jamaat ól, ebar ekka buzi só sai, nomaz hoddé yiánor maze hái fare né? Iba suzuk fai de zargói diya. Abar aiyér na saiyé mai. Hon. Ken? Nomazot hái fare né? No fare. Nomazor maze fi fare né? Fi buzo to? Drink gori fare né? Fan gora zai? Fan gora no za. Hon. Nomazor maze monor cahida furon gori fare né? No fare. Muhaddisine keram ókkole formadde, honó uggwá manúic zodi nomazor niyot bandonor baade salam fira foijjonto honottún basi táikke, fiyonottún basi táikke, monor cahida furon goronottún basi táikke, Allah pak Porwardigare alom manúic ibar namaye amalor maze bóle onor ruzar suwabor bebosta gori de. Ki suwab bebosta gori de? Ruzar suwabor bebosta gori de. Ruzar suwab faiye né naki no fai? Faiye. Aró nomazor iba ruza, aró kothin de ruza. Nomazor iba ruza ki? Kothin beci, no ki? Honó uggwá maincé Romzanor maze ruza rakíyore mater de óile ruza táibo né báñgibo? Mato na. Dhoóñr gorí mato. Tákibo. Nomazor maze honókiye maite de óile ruza táibo né báñgibo? Honór nomaz táibo né báñgibo? Báñgibo. Honnán kothin beci? Nomazor gán kothin beci, thík asé na? Honókiye zodi Romzanor ruza rakí baade hádus goijjé de óile, faidde de óile ruza táibo né báñgibo? Táibo. Nomazor maze honókiye hádus goijjé de óile ruza, onor nomaz táibo né báñgibo? Báñgibo. Honókiye zodi ruza, onor ki hoó de, ruzar maze Fissá giyé ói dile mosóid, onor ki hoó de mosóidottún neille dile ruza táibo né báñgibo? Tákibo. Namazor maze honokiyá mosjidottún neeli giyé de óile namaz táibo né báñgibo hoó sai? Báñgibo de no? Onek kothin. Namaz ekkán kothin no? Etolla muhaddisine keram ókkole formadde, namazor maze bóle Allah bandalla ruzar sófor bebosta gorí de. Subhanallah, hoó na bái. Ebar aiyón, yá hoán giyé? Tinnán. Sair nomborot ki hoilam? Zakator hotá hoilam. Zakator sóab namazor maze asé, kibábe hoi faro ni? Lenda namaz foron jaiz asé né? Mato na. Asé né? Nai. Asé. Ín ekkán ekkán hoitó sailé, cúndor gorí hoitó sailé, buzáito sailé, ekkán masala masail cúndor gorí hoitó sailé, one ham. Hon sai. Namazor maze onor musolmanor jamator zakator sóab keéngorí asé, sóna lenda namaz fori fare né? Fari. Lenda namaz fori fari. One zodi murar maze giyé de óile, bálluke zodi duñrai loi giyé de óile, hotát gorí ore, onor lungi mikká táki giyé goi, gonzi mikká táki giyé goi, dom mikká táki giyé goi, eddur dure giyé goi de, ó asar ottór maze muazzin sáhebor awaz zar, tuñí zodi onor íntun aiyóre góror maze hool loiyóre namaz foitte foitte onor asaror thaim céc ói zargói de óile córiyote hoódde, zeddurot asó edduror maze lenda namaz adai gorí felaiba. Lenda namaz ki gorí felaiba? Adai gorí felaiba. Ebar hoón sai. Kintu ekkán hotá asé, lenda namaz adai goríba de asá, ekkán namaz tán boi boi foijjó. Namaz tán ki gorí gorí foijjó? Boi boi foijjó. Kiyá? Lenda zodi namaz tiyai tiyai foredde óile, rukut zadde óile subhana rabbiyal azim hoibo né naki ikká sai táibo? Ó mare, ikká saibo de, belot kán maillam, belot kán iban accíl. Eçé hoibo de. Iba ki subhana rabbiyal azim hoódde naki eçé hísab gorédde? Hísab gorédde, sai sai, córiyote hoódde boi boi for namaz. Córiyote hoódde ki gorí gorí for? Boi boi for. Ebar aiyón, tar mani tóile hoót táke dóile lenda namaz foron jaiz óibo né? Noóibo hoóla. Hoót tákile lenda namaz foron jaiz óibo né? Noóibo. Musolmanor jamaat ókkole, ei sáippe muhaddisine keram ókkole formadde, honó uggwá manúic zodi onor namaz foribálla bóli longi kinne, kurta kinne, genzi kinne, sentar kinne, za kessú namazolla bóli hóros gorílo, Allah pak Porwardegare alom ibar namaye amalot bóle somosto tiyar bodolar maze zakator sóab lekí de. Zakator sóab asé né naki nai? Musolmanor jamaat ókkol, fañs nomboror maze hoilam de hoj, hojor sóab namazor maze asé né hoi honókiye sual gorédde óile, tuñí zettór maze bóle cúndor gorí onor ozu banaiyóre mosjidor maze aila, mosjidor maze aiyóre cúndor gorí thaim azi onor namaz tán adai goríla, abar zettór maze góror maze soli gila, Allah pak Porwardegare alom Mokka Modina zaiyóre hoj adai goré de endilla sóab bóle tuáñr namaye amalot lekí di fele. Hojor sóab asé né naki nai? Asé né naki nai? Ei hísabe namazor maze fañs wánor sóab asé né naki nai? Asé. Kintu honikka onor telawote Kuran goijjé fañs wánor sóab, inor sóab faibo né ekku mati? Mata no faibo né? Faibo? No faibo? Honikka zakat diye fañs wánor sóab eksáte faibo né? Honikka hoj goijjé fañs wánor sóab eksáte faibo né? No faibo. Kintu namaz adai gorédde óile fañs wánor sóab eksáte fa zai, etolla Allar nobiye hoódde, wokto mozin namaz foron, namaz hoódde yián somosto ebadotottún bare beci fozilot wala ebadot, subhanallah. Yá ki buzái de? Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu beci fozilot wala amol fusár goijjé de, ek nomboror maze Allar nobiye ki dahái diye? Wokto mozin namaz foron. Yá to namaz forile ken de yián hoiyé de, namaz no forile ken